Welcome everybody, welcome to this corner of YouTube that we call Films React. Allow myself to introduce myself. My name is DC and I'll be here with you landing this plane that we call Be My Favorite. So if you've joined us before, welcome on back. Thank you very much. Thank you for being a part of the family. If you're new to this channel, welcome to you too. I hope you enjoyed this video. And if you enjoyed this video, don't worry, we have over 400 more videos here on this channel. So if you enjoy it, check out the other videos and think about becoming a part of the family. If not, even if this is a bad reaction that you don't enjoy, we still have 400 other videos to choose from and for you to like and things and various reactors. So just give us a try. I should totally make it a thing that every time that 400 is said, then that'll go off. But that's neither here nor there. Let's get to the final episode of Be My Favorite. I guess we should do like a little quick recap of the series so far, like the road so far. Carry on my wayward son. If you know, you know. So this series started off with Kauai, and Kauai's life was just really bad. He was looking for the love of his life. His father was gone. He didn't have really a good job, and everything was just bad. And it seemed to be stem from him not doing anything, not taking that leap, not doing those things. And so, of course, when your life is going really bad, who but a time-traveling deity who always shows up and just gives you a magical music box for you to go back and forth to correct your mistakes. Happened to me all the time. That's actually how I ended up on YouTube doing videos. Anyway, so that happened, and we see through the series that it's not just about going and doing something, it's about the intentionality behind those actions. And he's going back and forth and seeing those things, if they work and if they don't work. This series has, I just really feel, and this is my opinion, that this is a really adult series. It deals with more adult themes that we really don't get from GMMTV, in that it does deal with a lot of family and relationships, families that you make and also families that you're born into. You have him creating and dealing with all the relationships that he kind of let to like die and wither. And one of the themes here is that you do have to put in work for all your relationships. Like the one with Kauai and Max, he had to actually put in the work for that relationship. The relationship with him and his father, his original goal changed over time. Like his goal was to go back and hopefully that his father doesn't die. But what ended up is not that his father was dying or not, is that him having a good relationship with his father. It's not whether or not he ended up with Pear, is that he did find the love of his life. And he did actually have a better relationship with Pear that he did have in the original timeline. Now, he did also end up finding the love of his life. Who actually it wasn't Pear, because the intimacy between Kauai and Pasing it was just much more than he could get between him and Pear. And we also see that him and Pear was never a good match. It was, she wanted one thing, he wanted another thing, and even if he got together with her, it wouldn't be fruitful. Nobody would be happy. For me, one of the breakout storylines for this was Pear's storyline. It had a lot of heart and a lot of growth. And one of the things that I saw
was that Pear and Kawi kind of was doing the same thing, except Pear was doing it without the ability to go back and forth and all the magic. And actually, she could have been a stand-in for the audience member and how we live our life and how we deal with parents and how we go through this. I really feel like this BL, it was a ensemble cast. One of the things that I noticed that was different from a lot of GMMTVs and a lot of Thai BLs is that there's no side couple. They may shoehorn one in at the last half of the last episode, but usually by now there's a side couple, and GMMTV has a way of getting that side couple and making a pairing, and that ship can go off and go on to do their own series. That wasn't here, but that then also gave a lot of space to tell a lot of other parts of the story, which was amazing. All the way up to the point of, we see in episode 11 that, and I've had discussions with many of you in the comments, and Kawi's story is done. He actually made all his goals. He actually did all the things in which he was going to do, he set out to do. He had a great relationship with his father, actually repaired the relationship with Max, has a good job, found the love of his life, and everything was going great. And unfortunately, spoiler alert, I don't know how you haven't seen it yet, but you're watching episode 12, Kawi died. In fact, one of the things is that Kawi died because he was being selfless. He was actually putting somebody else first, which was a huge change from the beginning of this series where he was so self-centered. And I think that's one of the reasons that really destroyed all his relationships, was he was so self-centered and so about himself. At the end, he died. His mission basically was done. Like, he did all the things that he did. However, unfortunately, that leaves Pasang in a bad place, because now he's found the love of his life, and now the love of his life is gone. Now, what we saw a little bit from the preview is that Pasang's going to go back. I don't know. I honestly feel that I don't know how this is going to end, because this series really has surprised me in that, okay, I thought the dad was going to be saved, but it wasn't the dad was going to be saved. It's about the relationship, but then also it's about grief. It's about handling all of these adult themes and adult things and learning how to deal with it. So Pasang may go back and save him. He has to decide whether he's going to save him or not, or if he's going to go in a relationship. And how it flows and how it goes, I don't know. I don't know what they're going to teach us. Because if Kawi died and Pasang has to learn how to live with that grief and have to learn how to go on, I would be okay with that. Or if Pasang just goes back and saves them and he knows how to do that, I would be okay with that too. Either way, either ending, there's always Our Sky 3, so you never know. Let's go ahead and find out what's going to happen.
แล้วคุณจะไม่เซ็นสัญญาค่ายเพลงนี้จริงๆเหรอไหนคุณเคยบอกว่าค่ายนี้มันจะทำให้คุณดังไงก็เพราะรู้ว่าจะเป็นแบบนั้นไงก็เลยไม่เซ็นทำไมอ่ะก็พอมาคิดดูดีๆแล้วผมว่าผมไม่อยากไปถึงจุดนั้นแล้วอ่ะมีเงินมีชื่อเสียงแต่ต้องแลกมาด้วยบรรดาความท็อกซิกต่างๆในชีวิตอ่ะชีวิตส่วนตัวก็โดนคนอื่นจับจ้องไม่เห็นจะคุ้มเลย That's another thing that he changed. He was so self-centered and he wanted to be famous. If we go back to the first episode, he was like, แล้วพอมาถามตัวเองดีๆว่าสุดท้ายแล้วตัวเองต้องการอะไรในชีวิตอ่ะผมว่าผมอยู่แบบนี้ผมแฮปปี้แล้วนะแต่งเพลงให้คนอื่นร้องอย่างน้อยก็มีงานทำมีเงินใช้ต้องว่างก็ไปร่วมวงกับพวกไอ้ฟุกบ้างแค่นี้ก็พอแล้ว oh, it's changed. แต่สิ่งที่คุณต้องเสียไปอ่ะมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะคุณไม่เสียดายบ้างเหรออะไรที่มันไม่เหมาะสมกับเราไม่ใช่ของเราจะไปเสียดายเพื่อTrue. เป็นเพราะผมใช่ไหม Uh-oh. คืออะไร เป็นเพราะผมหรือเปล่าคุณถึงไม่เซ็นสัญญากับค่ายเพลงอ่ะนี่อย่าคิดไปเองสิคุณถ้าค่ายเพลงอ่ะเขาจะไม่ให้คุณเปิดเผยเรื่องของเราอ่ะผมก็โอเคนะเอาจริงผมไม่ต้องมีตัวตนเลยก็ได้ถ้ามันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จอ่ะ That's มันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นน่ะthat's another thing about being a star. You can't have a personal relationship. I know. ความจริงแล้วอ่ะกูมาจากอนาคตนะลูกแก้วดนตรีที่อยู่ในห้องกูนั่นแหละที่พากูย้อนเวลากลับมา This is just this deity just left an all-powerful time traveling instrument Oh! Oh, okay. That was when he went. เป็นไรเปล่า So he did go to the future. Or he came back. เปล่าไม่มีอะไร If this is your first episode, go back a couple of episodes. He played with the music box. And I was like, hey, did he travel? So then they go to the แล้ววันนี้มึงไม่มีทำอะไรไงแล้ววันนี้คุณไม่ต้องทำอะไรหรือไงครับ
ไม่อะวันนี้ผมว่าง แล้วไม่ออกไปไหนหรอ Come on. I think he knows. เฮ้ย เฮ้ย เป็นไรปะเนี่ย เปล่าอะไม่อะวันนี้อยู่ห้องทำอะไรสนุกกันดีกว่า โอ้ย ห้องผมมันมีอะไรให้สนุกหรือไงครับ งั้น ไปเที่ยวกันไหม ไปดิ ไปสวนสนุกกัน เฮ้ย รู้ได้ไงว่าผมอยากไปเนี่ย ก็รู้แล้วกัน ไป เข้าไปกัน รู้สึกเหมือนวันนี้เคยเกิดขึ้นแล้วป่ะ Uh-oh. How does he get deja vu too? ว่าไหม Oh no, he got deja vu. But ผมหมุนลูกแก้วคุณ แล้วมันก็พาผมย้อนกลับมา the cat's out of the bag now. ว่าแล้วเชียว Bangkok World. ยอมรับนะว่าตอนแรกที่คุณบอกเรื่องนี้กับผมอะผมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่จะออกไปทางไม่เชื่อซะมากกว่าจนกระทั่งตอนนี้เลยอะ แบบนี้ผมก็ต้องขอบคุณตัวเองอะสิเนี่ย ที่ป่วยใกล้ตาย คุณเลยจนตอกถึงขนาดมาหมุนลูกแก้วดูอะคุณก็เลยเชื่อผมสักที Ah, I am the greatest. ขอโทษนะ เฮ้ย จะขอโทษทำไมเล่า เรื่องแบบนี้มันเชื่อยากอยู่แล้ว ผมเข้าใจ Onion rings? แล้ว The onion rings are just sitting there. ตอนนั้นเราสองคนเป็นไงบ้างอะถ้าไม่นับ ตอนที่ผมป่วยอะ ไม่มีอะไรอะเรายังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม ผมแก่ขึ้น แล้วคุณยังเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมได้ไงอะเราสองคนอายุเท่ากันนะทำไมคุณแก่อยู่คนเดียวอะ ไม่รู้ดิ ผมเริ่มมีผมงอกอะแต่ Right. คุณไม่มี หรอวะ You can find that person and the other person. It's always one of the couples who get like grows older. จริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องที่ผมไม่เชื่อคุณนะ ที่ผมอยากจะขอโทษอะแต่ผมหมายถึงเรื่องที่ผมดูแลคุณไม่ดีอะเป็นเพราะผมเองอะที่ทำให้คุณต้องป่วย
แล้วย้อนกลับมารอบนี้คิดไว้หรือยังอะว่าอยากแก้ไขยังไง Don't say break up. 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 ผมไม่รู้เลยอ่ะ Okay. ผมคิดอะไรไม่ออกเลยผมแค่รู้ว่า ผมไม่อยากให้คุณตาย ผมไม่อยากให้คุณป่วย นั่นดิแล้วที่ผมต้องทำยังไงบ้างอ่ะ ไม่รู้ดิ อีกตั้งเป็น10 ปีเนี่ยค่อยๆคิดไปก็ได้ วันนี้เรามาสนุกกันให้เต็มที่ดีกว่าถึงไหมเฮ้ย ยิ้มหน่อยสิ This is the thing I did say in a comment in the last video is that you still, even if you're in the perfect relationship, somebody's going to die first. And you just have to learn how to deal with that, which is a bigger thing. I love playing on carousels, just doing that stuff. There's this carousel in Canberra that I like going on. Which is, it's a random carousel. At least we get this over again. But we get the remix, extended remix. The Heck Hector like extended remix. Oh, come on. Yeah. I actually like those. The boats that go all the way upside down. Though I haven't been on one in years, so I would like to go on one. You are. ทำไมอ่ะ ก็รอบที่แล้วอ่ะ คุณบอกว่ากลัว ไม่กล้าเล่น จริง ๆ ไอ้กลัวไหมก็กลัวแหละ แต่ไหนๆเรามาสนุกแล้วทั้งทีอ่ะถ้ามาเราไม่เล่นก็เหมือนไม่มาปะ คำนั้นอ่ะ ผมต้องเป็นคนพูดนะ He changed the timeline already.ถ้ากลัว ก็จับมือกันไว้นะ I think that'd be cute. พร้อมจะเปลี่ยนเป็นคนที่ดีกว่าแค่ย้อนเวลากลับไปขอแค่นั้นฉันจะทำให้เธอได้รู้ว่าดีๆมันอยู่ที่ไหนจะยากเท่าไรฉันจะทำให้มันดีกว่าเดิม ยังไม่เริ่มเลย พี่แต่ ย้อนเวลากลับไปให้มันดีกว่านี้
ที่มีความหมายเธอได้ย้อนเวลากลับไปชีวิตต้องสดใสจะทุ่มหมดใจให้เธอหันมามองกัน Okay, so I love that camera shot. That was an amazing camera shot. It's like a camera shot from like an action movie and stuff like that. So รู้ว่าคุณจะเป็นแบบนี้นะ ผมไม่น่าพาคุณเล่นเลย เฮ้ย โอเค ก็สนุกเดียว นี่ เกิดอะไรขึ้นกับอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยฮะ ทำไมคุณกลายเป็นคนที่น้อยง่ายกว่าผมไปได้เนี่ย But you have 10 years of like the good stuff. Some people don't get 10 years. Some ตื่น people มาแล้ว don't ได้อยู่ get วันนี้ไป like เรื่อยๆอ่ะนี่คงจะดีนะ เหมือนกราวฮอกเดย์เหรอ เฮ้ย ไม่ดีมั้งทำไมอ่ะ ไม่อยากมีวันพรุ่งนี้แล้วหรอ ถ้าผมไม่ต้องเสียคุณไปอ่ะ ผมก็อยากนะแต่ ปีแสง คุณไม่เสียผมไปหรอกนะ จับกันปะ เดี๋ยว คุณช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมว่าแผนที่อยู่ในหัวคุณคืออะไรกันแน่ คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า แล้วถ้าเราสองคนไม่ต้องคบกันอ่ะ that is the worst. Okay, so จะ no. ว่าไง All right. At least instead of having the 10 best years of your life, you're either going to say, fuck it, no. ผมรักคุณนะ Yeah, so why are you ที่เรา leaving สอง me? คนคบกันอ่ะทำให้คุณต้องเสียอะไรไปหลายๆอย่าง แล้วผมก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณต้องป่วย แล้วผมก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้เลย I get to say in this. ถ้าคุณรู้ว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างเงี้ยคุณเนี่ยจะอยากเปลี่ยนมันไหม No. Because he gets every. This is the whole thing. For me, I see that Kareem doesn't want to change it, doesn't care because he gets. รอบนี้คนที่มาจากอนาคตก็คือคุณ คุณมาถามผมไม่ได้หรอก คุณต้องถามตัวเองนะว่าคุณอยากเปลี่ยนอะไรไหม Your time is always limited with your love of your life. ถ้าตอบว่าไม่ You just. They just know now. ผมจะดูเห็นแก่ตัวไหม ไม่หรอก เพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนอะไรเหมือนกันนะคุณเนี่ยคือความถูกต้องในชีวิตผมนะ Right. ผมยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิต ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม I
แล้วถ้าผมต้องเสียคุณไปจริงๆอะมันมีโอกาสนะที่คุณจะ ถ้ากลัว ก็จับมือกันไว้นะ I really see that Creed did a whole bunch of maturing during this whole love rewards the brave.ขอโทษนะ ผมลืมไปว่าคุณไม่ชอบอะ เปิดไว้ก็ได้ รับลมหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ Honestly, if you are always afraid of getting into a relationship, you're going to be hurt. Don't get in, you can never get into any relationship. You know, it comes with it. But oh my god, we're just gonna go. และนี่ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เราสองคนได้ย้อนเวลา บทเรียนสำคัญที่ผมได้จากปาฏิหาริย์ในครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องที่ว่าเราจะแก้ไขอดีตยังไง แต่มันคือการที่เราจะต้องเลือกชีวิต ในแบบที่เราไม่อยากกลับมาแก้ไขมันอีกแล้วต่างหาก Right. I am, and I've said this a couple episodes ago, I'm glad that he did stop going back and forth. He had to live in then and just live life. You know?ตอนนี้คนไข้อาการดีขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวหมอจะทำเรื่องย้ายคนไข้ไปพักฟื้นที่ห้องปกตินะครับ ขอบคุณนะครับหมอ ขอบคุณมากนะครับ Is that the same bastard doctor wouldn't let him see him? It was because he put the top down that day and he built up some resistance. I don't know. รู้นะว่าแอบทำอะไรลงไปอ่ะ
Okay. ปิดพาทำไมเนี่ย ไปก่อนเดินไป จะชนไหมเนี่ย ขวานิดนึงตรงไป พอยัง Yay! กลับบ้านนะกวีดีใจด้วยนะมึงหอมลงเลยหอมลงเลย The Friends group. ถือว่ะ รอจนได้นะมึงอะ We survive. Not Squirtle. ถึงนี่ยังส่องอยู่อีก เมื่อไหร่จะได้เข้างานเนี่ยฮะ คุณช่วยผมดูหน่อยหน้าผมซีดปะปากซีดปะ มีซีดน่ารักแล้ว คุณเอาดีๆดีผมเครียดอยู่นะอย่าอวยส่งเดชดิ แล้วนี่คุณจะมาไม่เซลล์อะไรตอนนี้เนี่ย ก็คุณไม่ใช่คนที่เพิ่งหายจากอาการป่วยใกล้ตายแบบผมนี่ That actually, I technically did. We had the same thing. กวีมันผ่านช่วงเวลานั้นมาได้แล้วนะ ตอนเนี้ยเราก็แค่มีความสุข อย่าปล่อยให้เรื่องที่มันผ่านมาแล้วอะมันส่งผลอะไรกับคุณตอนนี้สิ You time travel once, and then all of a sudden, the paragon of like time travel wisdom. แต่ก็ ผมไม่ได้ผ่านมันมาด้วยตัวคนเดียวหรอกนะ เพราะว่าเราผ่านมันมาด้วยกันต่างหาก ก็ถ้าไม่ใช่เพราะความเข้มแข็งของคุณนะที่มาเตือนสติผมไว้ตอนที่ผมย้อนเวลากลับไปตอนนั้นนะผมก็คงผ่านไปไม่ได้เหมือนกันแหละ จะว่าไป เราสองคนนี่ก็ดีเหมือนกันนะ เวลาที่คนใดคนหนึ่งอ่อนแอเนี่ยอีกคนก็ยังเข้มแข็งอยู่ Exactly. When I'm strong, you're weak. เพราะแบบนี้ไง No, just เราถึงต้องมีกันและกันไว้ นี่ตกลงมันงานแต่งใครกันแน่วะ นี่พวกมึงจะมาเป็นแขกหรือว่าจะมาเป็นเจ้าของงานเนี่ย ฮะ Max looks amazing in his. วันเนี้ยมาเป็นแขก แต่สักวันหนึ่งอะเป็นเจ้าของงานแน่ นี่ I really like that suit that he has on. ไปเข้าไปใน I like the color. The costume designer on this series snaps. Oh. And they did the little thing that, you know, one day, gay marriage. ๆเป็นไรเนี่ยคุณ ก็ดีใจกับแพรอะ His little I like his bow tie, but like อดคิดถึงตอนนั้นไม่ได้อะตอนที่พยายามย้อนเวลากลับไปทำให้แพรชอบ แต่เองทำก็ยิ่งแย่ ก็หวังว่าคราวนี้แพรจะมีความสุขจริงๆสักทีนะ แพรเขาเลือกในสิ่งที่ถูกต้องสำหรับเขาแล้วก็เหมือนเราสองคนไงหรือไงหรืออยากจะย้อนเวลากลับไปหาทางจีบแพรอีกไหมล่ะ อะไร ถึงไง อ้าวแค่พูดเฉย จริงๆผมลองแอบหมุนลูกแก้วเล่นๆดูแล้วนะ แต่มันไม่พาผมย้อนไปไหนแล้วอ่ะ ก็คงถูกอย่างที่ลุงบอก อำนาจของลูกแก้วไม่ได้มีไปตลอด ตอนนี้มันก็คงกลายเป็นลูกแก้วธรรมดาไปแล้ว ถ้าสมมติว่าอำนาจลูกแก้วมันยังอยู่อะ
คุณอยากจะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรอีกไหมยังอยากจะไปยืนอยู่ตรงนั้นกับแพรอยู่หรือเปล่า ไม่อะผมชอบชีวิตของผมแล้ว ผมชอบที่ได้อยู่กับคุณที่สุดแล้ว เราทุกคนก็มีความเชื่อต่อชีวิตที่ถูกต้องต่างกันออกไป ไม่มีใครบอกได้หรอก ว่าสิ่งที่เราเลือกให้กับชีวิตนั้น มันถูกต้องจริง ๆ หรือเปล่า นอกจากตัวเราเอง ไปข้างหน้ากัน1 2 3 I really thought that was going to be the side couple, but you know. But you know. แต่สำหรับผม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น การที่ผมได้เป็นของเขา การที่เราได้เป็นของกันและกัน ไม่มีอะไรจะถูกต้องไปมากกว่านี้แล้ว I am really feeling this like 1950s, 1960s like Motown like soundtrack. อะไรอ่ะ ของขวัญวันครบรอบ แต่ที่เกียรนับแล้วอะเมื่อกี่ปี ไม่ชอบเหรอ หาว แต่ว่าผมเคยได้ของชิ้นนี้จากคุณแล้วอ่ะ หมายถึงก่อนที่ผมจะย้อนเวลากลับมาคบกับคุณนะซึ่งตอนนั้น เรื่องของเราสองคนไม่ดีเลยอะ แต่สุดท้ายอะมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนี่ แค่ไม่คิดว่าจะได้ของชิ้นนี้จากคุณอีกครั้ง ขอบคุณนะ He plays the title song for him. มองไง คนน่ารักไง ถามจริง เบื่อบ้างไหมเนี่ย พูดคำนี้มากี่ปีแล้ว ไม่เบื่อ จะพูดไปเรื่อยจนกว่าคุณจะหยุดน่ารักขึ้นมา Oh, well, then you better not stop saying it. คงไม่มีวันนั้น Okay. มากว่า You know what? I'd be like, คุณ keep coming on, keep calling me cute. Can you get a gift too? You don't want it now on the sand, like. Sand gets everywhere. You know, it'd be like exfoliating there. ต่อจากนี้ถ้ามีคุณคงสดใสกว่า ให้คุณช่วยอยู่นานๆจะได้ไหม ขอบคุณเท่าไรพูดคำไหนก็ไม่พอ อยากให้รู้ว่าฉันรอแค่คุณทุกวันต่อจากนี้ถ้ามีคุณคงสดใสกว่า ให้คุณช่วยอยู่นานๆจะได้ไหม ขอบคุณเท่าไรพูดคำไหนก็ไม่พอ อยากให้รู้ว่าฉันรอแค่คุณ คุณเนี่ย
คือความถูกต้องในชีวิตผมนะ พอไหม ไม่พอ Nope. แต่เดี๋ยวคืนนี้ค่อยขอเติมก็ได้ เลิก เดี๋ยวนี้ฉันเอาใหญ่แล้วนะ คุณ ตอนงานแต่งแพรอะที่คุณถามผมว่า ยังมีอะไรที่อยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอีกไหมแต่ถ้าผมถามคุณบ้าง ถ้าเรายังย้อนเวลาได้ คุณยังอยากย้อนเวลาอยู่ไหม อยาก อยากจะย้อนกลับไปจีบคุณอีกครั้งอะมันก็คือจีบเรื่อยๆเลย อยากให้เธอได้รู้ คือคนที่เคยฝันถึงมาตลอดที่ฉันต้องการจะกอดจากนี้และตลอดไป It might be you สิ่งที่เพิ่งได้รู้เป็นเธอจริงๆที่ฉันต้องยอมคนเดียวที่ฉันใจอ่อน Might be you oh, oh. ไม่เห็นมึงย้อนเวลาเลย That ก็นั่นสินะ Might be you Might be you สิ่งที่เพิ่งได้รู้เป็นเธอจริงๆที่ฉันต้องยอมคนเดียวที่ฉันใจอ่อน Might be you oh, oh. ถ่ายอะไรเนี่ย ถ่ายแฟนไง ดูดิ oh, that's so ยิ้ม cute. อะไรนักหนาเนี่ย มีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ก็มีความสุขกับเพื่อนไง Somebody who like you're with and like what always like ดีใจกับแพง just take pictures of you and ใน wanna ที่สุดเขา go back and hit on ให้เขา you. มีความสุขจริงๆสักที แต่งบ้างไหมล่ะ ไม่อ่ะ ไม่คิดเลยเหรอ งานแต่งเนี่ยนะไม่เห็นต้องคิดเลยเหนื่อยก็เหนื่อยแพงก็แพง จัดงานเล็กๆในสวน ไม่ก็ชายหาดก็ได้ เด็ก2-3 ปีค่อยคิด ไม่ 5 ปีอะ ไม่ ทำไมอะ ก็พูดไปแล้วไง เดี๋ยวคุณก็เปลี่ยนใจ ผมรู้ นี่มีทางนะถ้าจะแต่งนะคนต้องไม่เกิน 30 คน ตามใจคุณเลย ตามใจอะไรหรอเนี่ยดูอย่างงานวันนี้นะ ผมว่ามันใหญ่ไปหน่อยนะ ดูแลไม่น่าจะทั่วถึงนะ สรุปแต่งใช่ปะ ไม่ เนี่ยเคยไปงานแต่งเพื่อนที่ทะเลมานะ ไม่เห็นจะดีเลย ร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยเหนียวตัวอีกต่างหากแต่งที่โรงแรมเนี่ยน่าจะดีสุดนะ เพราะว่าไม่ต้องห่วงเรื่องแดดเรื่องฝน เจ๊เข้าใจ เข้าใจอะไรเราไม่ได้หมายถึงงานแต่งเราไม่เอานะ So he's turning around to a wedding. He's turning around to a wedding. They're talking about wedding. Okay, be my favorite episode 12. We landed this plane. Now, like I said at the beginning and like I've said last episode, no matter how they had it, I would have been okay with the ending. And one of the things I was happy about is that Pasing was like, you know what? I still want to go through this. I still will have 10 good years and I don't want to be without you, period. And I think that's, you can see in Kui counseling Pasing about it, that he had matured. He had matured a whole lot since the beginning of this series. And it's all about living in today. And I'm glad he stopped going back and forth and he was just living in the day and living with the consequences of whatever he did, because that's what we have to do in this world.
we actually have to live with the consequences of all our actions. And sometimes the consequences are good, sometimes the consequences are bad. And it's just learning how to deal with that and also growing from all of that. We see a lot of growth in Kauai. We see a lot of growth in Pasang at the last part of there. We saw a lot of growth in Pear and also in the parents and how they were dealing with their consequences of their actions and their relationships with their children. For me, this series had a lot of meat on bones, and it dealt with a lot of bigger themes and stories and questions and life lessons. And I'm glad that Pasing went back, and I'm glad that Pasing didn't want to change it. And because ultimately his choice was either not be with Kauai or be with him. And I think that's what we all have to remember when we're going into relationships. And like, you know what? Just because something may end or it goes bad doesn't mean it's not valuable. Like, that relationship is still valuable. You still get a lot of good stuff from it. And I think a lot of people think that, oh, if you get into a relationship and it ends, then it's a failure. I don't believe that. I believe that, especially when we're in relationships, we have a lot of growth and we see a lot of new things and we have a lot of different perspectives. So that relationship is going to end just because we're mortal beings, and so it's going to end in some sort of way, but it doesn't mean like don't go out and live your life. So I'm glad about that. This was, I think it was a good series. I think it honestly was a good series. And I think it was smart to focus on one couple so it could tell all of the other things that was going on. This kind of reminds me of, I personally like JBLs, like Japanese BLs, because often they only have one couple, but they have a lot of other space to tell these other themes and these other narratives and these other stories. And so that's what it kind of reminds me of, just having that space to do that. And they did it well. I'm gonna say they did it well. Normally, I'm like, all right, I like a short series. I just am like a 6 to 8 series, you know, that's all we need. But this 12 episode series, like it was good. It was enough. They used up all the space. I didn't feel like there was a filler episode. They're still together and they still maybe get married and things like that. So yay. So maybe there's a series 2, or maybe just, like I said, Our Sky 3, they'll be there. So let me know below what you thought, if you saw any additional theories. I like chatting with everybody with your comments in these videos and things like that. But with that being said, and the series being ended, they're gonna like take me and put me into a space dumpster like Rita Repulsa and then like just be shipped off. Edison is back and he's doing a reaction with Anna. They're doing Heartstoppers 2, Season 2. So, but I'm also over on Patreon reacting with Edison. And also, I am doing watch parties on Sunday over on the Twitch, social down below. Also, you can also just catch me over on Twitter as long as it's still up and going. And yes, I still call it Twitter. Hey, back in my day it was Twitter. No, yeah, I still call it Twitter. And so, but I really enjoyed our time here, sharing this with you, sharing this series with you. So thank you very much for all those who stayed to the end and stayed your journey. And also thank you for your kind words, and hope you enjoyed this. If you're new here, remember that it just doesn't have to stop with this series, because we have 400 more episodes and videos to look at for you to keep entertained. Just wanted to get that extra 400 in. But I want to end it with, like I always end it, and I really do mean this. Take care of yourself and each other. And if nobody's told you they love you today, I love you.
And thanks for coming out. Good night. Bless. DC out.